Sow Mamadou Lafa, journaliste jo Kinematin.com. Miɗo ƴetta ɗo konngol hannde fewtugol e mooɗon, onon janngooɓe e ndaarooɓe Kinematin.com, fii anndingol ɓe anndaali ɓen, anndintina kadi anndu humpitiiɓe ɓen wonde Guinée Matin hari no joganoo, no suddaa gila ñande 15 août ndu feƴƴundu ɗo. Gila nden ñalaande haa e juma feƴƴunde ɗo, haa e asewe on e nder ñallal ngal, hari Guinée Matin no suddaa. Wonɓe e nder leydi Lagine gaa ɓen waawataano uddutude, waawataano janngude Guinée Matin, si tawii hara wonaa ɗate ɗiɗi ɓe rewi. Ko ko wiyetee ka haala Faransi application no waɗee ka telefonji maa ka ordinateur no wiyee VPN. Ɓe rewra ngoo senngo ɗon, ɓe uddita si ɓe waawa hettude Guinée Matin no newori ɓe jannga. Maa si hinaa ɗun, woodi e nder balle ɗe men heɓi ɗen addanɓe men ko wiyetee kon lien site miroir, ko Reporters Sans Frontières. Woni ko faabori Guinée Matin e janngooɓe Guinée Matin ɓen fii yo ɓe waawu humpitorde ko feƴƴata kon e leydi ndin e ka ɓaawoori e hara ko Guinée Matin ɗoo. Si hinaa wona ɗen ɗate ɗon ɗiɗi ɓe rewrunoo, ɓe waawataano humpitaade ko woni feƴƴude e Lagine ɗoo e ka ɓaawoori, ko fewndii kon hara ko Guinée Matin ɗoo ɓe rewri. Hari Guinée Matin no suddaa. Kono gila e asewe kiikiiɗe, haa fewndo ka fewndoɗen ɗoo, men ndaarii, men tawi laaɓi poy wonde Guinée Matin accitaama. Ɗun no wonani men welo welo moolanaango fota. Ko honno non, no tawaa e ko men weltori kon, ko tawde gila ɗun waɗi, gila Guinée Matin suddaa, o sattaano ko woni e ɗun, ko yuɓɓondiri e suddugol Guinée Matin, jogitoo Guinée Matin, hara wonɓe nder Lagine gaa ɓen waawataa hettude, waawataa janngude, sinaa wonɓe ɓen ka ɓaawoori ka gaɗa keeri. On sattaano mo men woni naɓude e fii ɗun ɗon, meɗen anndi hiɗen senndodi mo onon menen Guinée Matin ɗoo, gollooɓe ka Guinée Matin e onon janngooɓe ɓen. Fii honɗun onon kadi, ko site mo tawata hiɗon yaakitori, hiɗon hoolii, hiɗon jannga. Si tawi on wubbii ndaarugol ɗoo fii yo on humpito ko woni fewndude, tawi on waawataa hettude ɗoo hay huunde, meɗen anndi haray onon kadi hiɗon sattiraa. On ɓanginirii ɗun e senndodugol e amen muuseedi ndin. On ɓanginirii ɗun wallitagol men, tammbitoo men fewndo oo saa'a sattanɗo men ɗoo e ka golle amen ɗoo. Jooni non, ɓayru Guinée Matin accitaama, haray ko men waawi wi'ude on, ɓayru menen men waawataa on yoɓude. Ko Alla yoɓata on, ko jarnugol on, weltanoo on fota e ko tawata kon on waawi tammbitaade men, on waawi aanande men, on waawi wallitaade men fii no ɗun ɗoo accitiree, fii no sudditiree, hara faalaaɗo janngude Guinée Matin ɗoo woo, faalaaɗo humpitaade ko fewndii e Guinée Matin ɗoo woo, e nder leydi ndin e ka ɓaawo leydi, haray on tigi waaway hettude. Ɗun meɗen jarni on ɗun fota, meɗen weltani on fota. Meɗen anndi buy e mun wallitike ko woɗɗuɓe e ɓadiiɓe, e yaltutuɓe e ɓe yaltintinaali fow maapanike men, wallitike men. Haray si hewtii fewndo ɗoo, men jarnay on, men weltanoo on fota. Hoolee non hoɗɗo ɗon wonde haray men accitaali on, men accitataa on. Ber oo saa'a sattunooɗo ɗoo fow, men fowtaaki. Men gollay jemma, men gollay ñalorma. On fow ko ɓay haray meɗen anndi hiɗon habbii men, sowndo on aray ƴeewugol ndaaron si goɗɗun no gaa ko waawaton humpitorde. Haray hoolee hoɗɗo ɗon, si tawii ɓeydaaki, men ɓuytataa e huunde no men woowi on humpitirde non ko fewndii kon. Men humpitira on no sariya leydi ndin yamiriri non yo men humpitir jamaa on. Ɓayru ko ɗun woni golle amen ɗen, inchallahu, haray ko men humpitooɓe on no laaɓiri, no newori. Si Allahu jaɓii, haray on fow on jaaraama, men weltanike on fota.